Kidamtang Arko ni Paikresir Kebarni, Borbothar constituency and Parta Dilai police station Kaparlo, Nahor Langso, Dhonsing Ingling Arong, Ing Nampen Kevang, E John Bet Aing Narbangsi, Don Plia Kuladahem, Pangno Pidamen. Nahor Langso, Forest Bill Chekera Dunkedo, Dhonsing Ingling Arong, Tovar Krom Plimate, Forlen Atovar Arialong Kedo, Manipuri Hotel, Gorkha Hotel, Sanjina Ingling Pilapen, Lina Ingtipia Kulad, Ingnam Aing Narvangamat, Pangno Pitikang Ed. Bangsuang Narke Banglake, Kidamtang Arko ni Paikresir Kep Aningve Adab, Porpai Ketom Malom Sikevang. Bangsuahut, Kulad Humpli, Pangno Tekang Edlo. Lapen Kulad Arlo Kedo, Sang Pendanglo, Kaprek Kaprekason do anta Chotekang Edlo. Lapen Hormu do anta, Pangno Tekang Edlo Pusi, Thanpon. Halada Kedo Araratum, Ingnar Pan Kiplung Japan Bor Ilo, Bonta Kekaji Kalisi, Kulad Anadamsi. Kulat humplia bangke panahok pitikang detlo. Isi kopai ke mea bangke munit ke doa hem kali deramat thang akisunga bangke hudun de detlo. Ajar setame kulat humpli kana hok atuma phan puthot kaching thudun thekja phan sokar hinpen akira pajir pona sonte mesenji pusi kachuningri padopon. Dilai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.